Афанасий Чугунов атынан мэлжек сиортос кулатэ мэнэ ханлэскэ сити илэ хулэтнэн билдэр юрэх гэта агар хайсхала хунда оголору добак кэрчэн чемпионнэри ителдэр. Екатерина Мосова кэпсир. Оголор кунагыны бүк тутан, кырыян, олыс гэхалан туран иэнергер бэлэ хонроллар. Бу хатынчан оғысадын кырышандырам. Ухуян отот идиллэчилэх, манна идэрілэ түрэнис қоғана чуалкай. Үлэ ханаскы сиэри, төрі чэргэн ери, кырар дэхтэн ойор күннэх оғысастан. Төрі пүттэрэ, бэлэрэ да хэлэрэ да ханын ақтақтар, сүйхүлэхтар. Онан ұттан оғы білэ горы хэджар, онна бу манна арахана уқыттарын оңырачылар оғылар. Хатынчан ұйян осқолы иінен үлелер. Оны ағын оғы саада үйрақ күхата өсі интернат бары бейір жеға бар. Дуабат сағыма тоңын интернатқа олық сәргеқ. Оғылар арас ұйықтардан сылжалар ұлу зейттен әме ұнырылар. Интернатлыға самасыда елдің әлік бұлдай. Барды тебе толқия дуатсызда. Оғылары дуабаққа Василий Куприянов әрші еребет. Күннете ұтымна жарық түміге бұ кәшігірен тұрар кубақтар әлді хөтелдер. Барияны Сергеева бүкіннерге Челябинскайттан күрақтыған келдік. Бәлі мүшіге етеді күшшан бұсырығы күйі үрігін күнбұлақтық мүлчі тұппыт. Бір үтчігай позицияла қатым толқа ұдарға керім дейбіт. Антан сан не ко чилеби син курду кулхан кораттарга кетемете. Та барамун корахте хемето месте лехатемете. Интернат көрдө алоттан деген икки сетеске таксабыт. Манна уруак кенне эби жарык ыдылар. Мэлжақсы осқолатығыр тоғымын түйе тоғы өрінер. Олимпиада арас күрақтығы. Өрінешілер туа жоғырдақтырынан онына барадығыр күттін елдер. Самай Олақан болғымта иденін тұхайығы ұрулар. Олақан кластарға автодела ден предмет бар. Онына бұ категориялақ, онына тракторыз идетігер. Беғеқа 10-11 профильный кластар өрінелер, бәйлергер осқолыны бітірелергер идеалалар. Ұйан интернат онына осқола, бір сетін, бір джем. Тұтуылағы кейірбіте сүйірбе сыл бол бұд. Оның бұйыл канализациятын саңардан оғы сылжарғар ұслуовия өсті тұпсуа дегелер ұшыталар. Екатерина Мосова, Петр Матвеев, Сағат Ревенетті, Мәлжақсе, Жекускай.